Inilah video detik-detik road race Bupati Pasar Cup 2023 di Tanah Grogot. Road race Bupati Pasar Cup 2023 di Tanah Grogot, satu pembalap meninggal dunia. Ajang kualifikasi road race berlangsung di sirkuit non-permanen area Gor Tapis. Dari video yang beredar, terekam gate start-finish runtuh dan menimpa dua pembalap. Insiden kecelakaan tersebut terjadi sekitar pukul 16 WITA. Video diunggah Instagram portal Balikpapan, gate start-finish runtuh. Dalam video itu, para pembalap bertanding di cuaca yang tak mendukung.